Camakwini, Thokozani. Gogo Parafin, insizwa yakwaNdabula eCape Town, iwosha umphango wobuqengeba. Heyi, kubuhlungu emhlabeni into eyenziwa ebantwaneni babantu, kubuhlungu. Umntu aweyiste iimali zakhe athwase, akhuphe iimali ezingaka athwase isindawo okanye athwase isiXhosa. Bamvala amathongo angaboni, bamvala amathongo angaboni, bamvale amathongo, bambethe ebhekileni esiXhosa angaboni, bamvale isindawo sakhe angaboni selithwasa, bamvale isiXhosa sakhe angaboni selithwasa. Aphume umntu engunopopi, abe ngunopopi wegqirha umntu, aphelele ikiti yakhe yokuxhentsa, abe namatshoba esiXhosa abe mathathu, abe namatshoba esindawo. Bamvale umntu kodwa uweyiste imali yakhe. Ibuhlungu ke loo nto leyo, ibuhlungu. Akangeni lo ngabantu, akachazi bantu, akakwazi nokuchaza abantu, akakwazi nokungenelwa ngabantu, akakwazi nonyaka abantu. Isihlwele asithethi, isihlwele asithethi, sithe cwaka. Seyiphila njengemithi yakwaTikTok. Kunzima kodwa lo mntu uthi ubekwe enkundleni, uthi uthwase isindawo. Omnye shem ade ayeke, kodwa idlozi lakhe lide lincame ukuba litshatisiwe. Ngoku idlozi elalithwasa latshatiswa nesi silwane salo mntu. Uhamba iinyango, uhamba iintoni, uhamba iintoni, kunzima. Ithongo elingahlakaniphanga kuba nzima kulo. Ithongo elingahlakanipha kubuhlungu. Bame bade alahle neentsimbi shem, abone selahla iintsimbi ngoba uhamba exhentsa ezi ndawo zonke, akungeni bantu kuyo. Kodwa kubaba wakhe abantu bayangena, kuba utata wakhe okanye ubaba wakhe. Yena uma kuthiwa uzawuba rayithi, bekezela. Noba awusebenzi kodwa ithongo lakho malithethe. Noba awuphangeli kodwa ithongo lakho malithethe nawe. Ungahambi ubuzwa iinyanga kodwa unethongo, malithethe ithongo lakho. Abanye abantu ke ithongo liyakwazi ukuthi lingafuni unyanga kodwa likwazi uthetha naye. Elinye ithongo befuna nje umntu makaphile, lingafuni unyanga. Kushiya nootatomkhulu bomntu banjani, kodwa ithongo lithethe nawe lakho. Uzibone uxhentsa unxibe imvululo, okanye uzibone uxhentsa unxibe isiXhosa uthetha usemoyeni, lizibonakalise ithongo lakho uba livalwanga, likwazi ukuxoxa nawe ithongo lakho, likwazi ukubonisa ithongo lakho, likwazi ukubonisa imithi, lixoxe nawe. Ungamane uthatha imithi yabantu ongayaziyo noba imikswe kanjani kodwa uthwasile. Umane uthathe ezinje amaselo awulazi, ayilosele lakokwenu kodwa uthi uligqirha. Abantu bakokwenu abathethi nawe. Uma unengxaki uligqirha, thetha nezinyanya zakokwenu, uye enkundleni kokwenu, uye emaxhantini akokwenu uthwasa isiXhosa, bathethe nawe. Bathini ngoku Camagweni? Abantu mabaphile, abantu mabaphile. Camakwini, Thokozani.